No na tsoom phooj ywg na, thaum phab tsis no tsis piam ces xav xav kom piam na, zaum no piam ces zoo li no na. Phab no hu tias tsis muaj hmoo na. Thaum zoo li cov no ces yooj yim tab sis ho tsis tau hauj lwm rau yus na. Ho zoo li phab no ces tau hauj lwm rau yus kawg tab sis ob yau zaum no ces mob hlwb na. Nyob tom hav zoov ces yeej tsis tham daws nws li na. Yeej cis los txog tsev ces mam ib puas lev ces siv sij hawm li ib ob moos li coj los daws nws xwb na, zaum no ces tsis tham daws li na. Mob hlwb lauj. Cov tsis muaj hmoo no ces mob hlwb lauj tsoom phooj ywg lauj. Dib kiag qhov no ces tau kiag no na, plaub yaj twj nqug tej ntawd na. Tso tsaws tus las no na. Li no na, nej cov nej dib dib, yog thaum muaj hmoo lawm nws puas zoo li no na. Haib tas tas na tsoom phooj ywg na. Pob no ces muab ntsaws rau hauv hnab xwb na, tsis tham daws li na. No xwb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj muaj hmoo na. Zaj no ces kuv dib li cov tshis uas muaj muaj hmoo ces yeej zoo li no xwb na tsoom phooj ywg na.